mangisasulit. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na pagka hapon na po sa gabos na nakaantabay ngunit na pagka aldaw. Lunes Santo na po. Tiglalaumanaan pagruso kan mga pasahero sa man ibang mga terminals, hindi po sa tuyang kapalibotan. Pagruso sa mga pantalan, hindi po sa tuyang palibot. Pigabisuan ang mga biheros na magtagama ni na dakol-dakol na oras dahilan po ta posible mamatay ang tapuan na pagdakol kan volume kay ito pong mga pasahero lalo na kung an biyahe po nindo an wala pang naka-schedule na wala pa kamong ticket, wala pa ki naka-reserve na espasyo para sa indo, ay puhan talaga po nindong mag-amay. Lalo na kung ang mga areas indo, halik ka mo duman sa mga lugar na medyo magabat o may mga lugar na aagyan ka mong magabat ang bulos kan trapiko. Magtagama po nin huruhalawig ang tanganing makaabot man duman sa oras na dapat kamuan susangan ibaga sabi kan sa ito ngayon sa oras na dapat nga nakasakay ka sa mga vehikulo na sa imo dapat nasakayan. And syempre pasiguruhon po tabi nindo ang mga gamit na daradara po nindo itong mga valuable materials. Pag may mga araw may mga insidente po kaya perang mga araw na kani mga sitwasyon. It's either Holy Week yan, itong ano po digdi, sual daw po nin mga gadan, lalo na po pag undas, kaya may mga instances na kung halimbawa, lalo na kung sa mga bus, ito po tabi na nagkakaparalyuhan ki mga bagahe, and at the same time, may mga nagkakawarang bagahe. Dapat properly marked yan. May nakapangaran kung halimbawa ngayaan na bagahe nakapangaran kay Friel, dapat nakapangaran to full name, may contact number at the same time may address po tayo. Tanganing data man tigahagad, may mga instances na nagkakabaraliwan, aram po kung kaysay ito and aram kung paano po kamo iko-contact. Ayan arag po kayan. And then syempre, ibitaran itong pagdaranin mga gamit na ipinagbabawal. Bawal po dyan ang dara ki mga matatarom na bagay such as mga kutsilyo, asyab. Aram mo ang asyab? Duwa kayang klase ang asyab na yan. Ang asyab, pwede itong pagagamit pang harvest paroy. Igwa pa man kitong sa labang sundang baga na pagagamit pag mga awot. Bawal po ang mga singa. Siyempre sa mga pointed na pwedeng maging rason, as in pwedeng magamit kan mga individual na makapangulog sa mga kapwa po nila pasahero and then sa siisay. Sabi kang may naramdaman ako ang dati digding concern na sumasakay palan Friel. Chef. Tapos, syempre, may dara siyang kutsilyo. Ito sa mga tiyagamit para nagkaiguan ng problema duman sa terminal at the same time sa airport. Medyo nagkaiguan ni na problema, lalo na igo po ni na nakaschedule na flight. Ito po tabi na siya. Kaya may mga regulations lang na kaipuan sunod doon. Araw nga kay ni kaipuan nga i-deposit, iwalat kun sa and may kiklaiman sa nagiraray. Kaya pag mga araw ka na mga sirkumstansya, dapat na magtagama po talaga nin huruhalawig na oras. Tanganin kung may ma-encounter po kamo sa ring kaya na sitwasyon,
maayos pa niyo ahead of time na dapat kamupuan makahali. And saro pa dyan, itong mga nakatalaan na mga prosesyon, gigibuhon po yan digdi sa man iba-ibang mga simbahan, digdi po sa tuyang kapalibotan, magplano naman kamo kan sa ino po mga destinasyon. Pero pag-arog kaya ka na Good Friday, medyo diit na sa ng mga establishmento an bukas kaiyan. May mga may mga schedule na sinda dyan kung ari nakasarado ang mga malls. Partikular na syempre ang mga malls digdi po sa tuyang palibot. Tanganing matawan maninda. Ito po tabi na mga empleyado nila makapagpartisi para sa mga aktibidad sa simbahan. Ngunyan po tabi na papaharani na po ang Holy Week. And after Holy Week, sabi duman sa nabasa kong bareta sa Lado Nasyonal, itong mga drivers kan mga pampublikong vehikulo digdi sa tuyang palibot, duman naman naka-schedule po tabi ito po na mapag-release kan tabang pinansyal kan gobyerno po tabi iyan. And digdi po baga sa Legazpi duman sa mga para-tricycle igwa na po kinaka-schedule sa paagiman po yan kan Department of Social Welfare and Development. Sana magkagaramit na sabing mga kwartang iyan tangani po tabi na makapag-uruip no man duman sa pangaipon. Kaya ito po sa natong mga driver na grabe po ang nagka-arafektaran. Ako Kuya John, ang pamasahe ko Kuya John, day ko naman tighahagad sa 2 pesos na uli sa pag 15 pesos. Ang minimum lang ba kaya 13 pesos. Itong 2 pesos, di ka man makabuo Kuya John 5 pesos kung wala kang piso, diba? At least maka-uruip no na. May akong video Kuya John na nag-viral sa social media. May sarong pasahero nagsakay sa jeepney. Tapos nagbayad siya ki 200 pesos. Tapos day na natighagad sa sukli. Mga nakaka-LL pa. Ano kaya nakaka-LL? Nakakaluwag-luwag. Ako man, gusto ko man Kuya John magtao kisa rin katong kantidad. Pero day pa man abot duman sa kapasidad ko na arog na katong ipapamasay ko. In a short, lang. Ha? Kuya John, maluya po ako mag-liparade. I-chat mo na lang sa kuya. Para mo ang kapasidad ko. Sabi ni Kuya John, maabot man ngaya kita dyan sa mga siringkain. Pero simpleng sa diit na kantidad, at least po nakakatabang-tabang kita duman na po ngunyan na iyo nga ni ito, piga-agarangay ninda na so piso na sa nangani ngayang kahagadan miman na madurudagdagan man lamang ito po tabi na kantidad kan pamasahe na samuy ang ngayang pigsisingil. Pero mientras pa ngayang suspender. Sabi ni Sir Alvin, maray na pagkauto po ngayon. Sabi na marahay na hapon tabi sa iyo, Ma'am Inza, God bless po. Kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay po ngayon. And then kay Kuya Joel Aikot, sabi na maray na hapon tabi sa imo Inza. Maray na pagkahapon man po sir, and salamatunon po sa perminino pag-antabay man. And antabayan niyo, trotad-taod, may mga nakalinyada po katang mga drama, perang dekada na an uminagi na iyan po ang pigpi-play. Digdi po sa DCGB kada best po na Holy Week. Maray na pagkauto kay Ma'am Jocelyn Broquesa, kay Ma'am Gemaline Marcaida, and then kay Sir Kendrick Arienda. Ang sa kuyang kapartner po sa The Technical, si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse.